Ahí láse, ahí láse, ahí láse. Dale. Sin miedo al éxito. Ya hice uno ahorita. Ya este lado de acá. Yo digo que este lado no. No me voy a dejar mirar el sol de allá. Pero de acá me voy a poner. ¿Quieres que me grabe? Yo tengo marco aquí todo, mira. Yo tengo el marco aquí porque no me mueva. Ok, dijo la gringa, volvió a cortar, échale. Sin miedo al éxito. Tú nomás dale. Ya no hay modo que le echemos agua, ¿de qué da? No, ya no le podemos echar. Ya no, échale nomás. Échale. Que no se te devuelva nomás. De chingazo, recio, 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 para que venga, para que no hay quebre. Recio, para que no hay quebre, güey, recio. Mira, que le dé rápido para que no hay quebre en la esquina, güey. Échale, échale. Pata, pata. No, no, le necesita darle recio para que no esté ahí en la esquina. Ahí va, ahí va. Dale, dale. Necesita darle antes que se quebre todo. La presión está rompiendo la ventana. Sí, necesita que darle recio, recio. Para que de chingazo le dé ya. Échale, échale. Va, va, va. Ya no le pare, nomás dale. Échale, ya no le pare. Ya no le pare, ya no le pare. Dale, que se va a quebrar, se va a quebrar, se va a quebrar, nomás, si no lo deja. Pues todavía más. Sí, no, no, es que se va a quebrar si le da esto, ¿me entiendes? Se va a hacer para abajo. Se va a Échale, amarrar. ahí va, ahí va. Ya casi, ya casi. Todo, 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 para que no quiebre la pared, güey. Todo, échale, púchale para enfrente. Ya está. Ya cayó en los pinches rieles, ya está en los rieles aquí ya. Ahora ya no quiere volteado. Y es lo que le digo, que necesita que darle. Ahí va, échale, échale. Ya cayó un pedazo. ¿Oílo? No, no va a ir, no tengo que va a batallar, dale. Ya pegó. Mira. Va a quedar así esquineada. Para nivelarla va a ser el pedo. Échale, échale. Dale, no se va a venir por la pared. No, por la pared no se va a venir, güey. No tengo que ir a batallar. Mira. Dile que la puche. Que la puche ya nomás. Apúchale nomás. Dale con todo, ya está en el suelo. Apúchala nomás, compañero, ya. Vamos. Ahí está saliendo el vecino. ¿Están vivos? No.
Dele para adelante. Sí, ya me preocupamos más por el video este güey. Con la vez. Se va a venir de reversa acá. ¿Cómo ven?